Naga nunger ajak anitettsü Aoki nem. Pai maka, kong ya aotsü makok, iba tzüyim tulutiba nung angupok nungi timtemba nisungji shinga angutsü makok. Asenoki iba olaji aimoktsütsü, Tsüngremi Aokin sentepdaktsüba lir. Tzüyim tanak nung, teküpok nung aliba, parnok kidang nung, Ezekiel dang, ta amang nung, ter temden jembi, kodang pai jembi, ter teba, pei metentepa kümer, skeleton, temangji rangben nodak, shi mejembangtsü, tangulai noktsü. Aor lokti senden shia yonger. Tatem nung, osang tajung Luk nung, tama toba jaba ka sasa litettsü. Pa sasa, pa mulungba tsü ao. Talangka chidaka tok. Pa meimer mali, shinga ya pa jashiba merangtet. Ti menungra bilem. Asen Tsüngrem ya tema rangba Tsüngrem masü, telung nung shiranga aliba nüksa nung, tama toba jaba sema, nemjema, tangar maitsü na sasa ni ya shim. Ta bilema lir bang, Tsüngremi naki na lenjara lir. Yonai tzüyim telung nung, angu tebok nung, iteter, Tsüngrem dang ayimtenba ama, nai na sasa, kü sasa, Tsüngrem toktsüba yong kangshiba, timtem bilemteta lir bang, ne ola angashitsü Tsüngremi dak lir. Kin sangertem, ibai Tsüngrem ya sadang, aor semdangba mapang. Idakbang, aor ajemaluba kin ajungketsüba mapang südakjang ni ta. ken ajanga pulisüba, tepela tayongzükba o ajanga aser Aokin asen den shinükjidong, item kulisüba ajanga asenok kanga dang temoatsü nguogo, shilem akir ajak dang kanga dang pelar, Tsüngremi maneni nenok taküm amshiangma. Asüngnep 8 baji nungi tenzüka asenok sentong nung aliba ama, sarasadem mapang, Reverend Teka Pastor aser Reverend Ailima Jamir Pastor tenati ania, iba sentong asüng anogo iba sentong akia tenzüktsüba lir, iba sentong asoshia maneni yongia, sarasadema atatsü asenok den maneni metet pelar. Tang onük jagi arudi, Ao arogo nung asen denshi tejembir Reverend Maong Associate Pastor, tang pa nem iba mapang aser anünga aliba ajak bendanga agütsür. Asenok ajak ken nokdakdi. Ni sarasademer. O Kibuba taküm Tsüngrem, taonung nungi tenzüka, Aokin asen denshi sentong koba kadagi, nai onok semdangang, nai onok den jembiang, ne oji, ne o ama onoki agizüktsü. Aser iba taküm o agi onok dak mapa inyaktsü. Tsüngrem, onoki ne dang sarasademer. Nai onok ajak moajang. Idaki tena lir, aser abi ka nungi, iba sentong nung sarasadema atener ajak, Kibubai semdanga moajang ta sarasademer, ne mulungsang. Amen. Amentsü. Temeim sentong lenir, akümtsüba aliba, ABAM Executive Secretary, ABAM mendenbuba, arogotem nungi, sanüker yanir, tenzüker tenzüklatem, lanur lanirtem, yimtsüngshia nungi, aser town balala nungi, yimten yimsüsürtem, aser watsü lenirtem, taonung nungi tenzüka, Aokin asen denshi sentong nung, shirnoksa arua tena lir, ajak dangi, asen Kibuba Yisu Khrista tenüng nung salem abener. Taonung, mezüngbuba sentep nung, asenok den Tsüngrem o lemsateptsü asoshi, sarasadema onük shimteta alibaji, arogo nung asen denshi. Temeim arogopurtem, arogoji, Tsüngremi amang nungi tesang nung atagi jatepba purtem ta Tsüngrem oi asenok dang ashir. Kechiaser Tsüngrem o nungji ya zülua lir. Saka shibai amang nungi pei tesümangtsü tesang nung adangi nenok aja, nenokia pa tajungtiba jungkai adokdaktsütsü asoshi, nenok teshimtepba kin, chuba putir telok, temeshi kin, aser Tsüngrem pei agitsü nüburtemji nenok lir, ken mapangbo, nenok Tsüngrem nübur mesüi liasü. Saka tangbo, nenok Tsüngrem nübur kümogo, ken mapang, nenoki Tsüngrem taochi magizüki liasü. Saka tangbo, nenoki pa taochi agizükogo. Ibai Tsüngremi pa arogopurtem dang ashiba o lir, asenok amang nung aliba tesang nung adangi jatetba Tsüngremi asenok dang, asenok joko pa nübur kümogo, aser pai shimtepba kin kümogo, asenok ya Tsüngrem putir telok asütsü asoshi, pai jatetba purtem, arogo purtemji lir ta Tsüngrem o jagi ashir. Arogo nungerji, Yisui shimtepba tamangertemji lir. Kechiaser asen Kibuba Yisu Khristai pa nütsüngtem dang ashiba oji, asenok tanü pa tesayuba sülen anidakba pur, pa nütsüngtem dang ashiba o lir. Nenoki ni meshimtet, saka ni yang nenok shimtet, aser nenoki oa süngjang atangtsü, aser aji arishia alitsü asoshi, ni nenok shimtet. Anungji nenoki kü nang nung Tebu dang kechisa meshidir, aji pai nenok nem agütsütsü. Temeim adianutem, arogo purtem, asenoki pa shimtet masü, saka pai asenok shimtet. Ya koda temoatsü tulu. Aser teshimtetba purong nungji, na tendaktsü, ni tendaktsü, aji temoatsü lura. Saka pai shimtetbaji, pa nükjidong ka lir, aser iba nükjidongji, asenoki alima dangi oagi, pa asoshi süngjang tangtsütsü, tanela ani arutsü, pa kuli asütsü, pa mapa inyaktsü asoshi, pai asenok shimtet. Anungji, nükjidong makai, pai meshim, Aor tamangertem, Tsüngremi ajabaji, Ao arogo, Tsüngremi shimtetbaji, Tsüngrem nükjidong tulu lir, aser iba nükjidongji ataloktsütsüla, ibaji asenok asoshi khuretji lir. Arogo nungerji, Khrista kuli sürtem, Khrista kuli asütsü asoshi, pai ajaba purtem lir. Kechiaser, Tsüngrem o nungji asenok dang ashir, saka kodang Tanela Temeshi nenok dangi arudir, nenoki ain agizüktsü, aser Jerusalem nung, Yihuda, aser Samaria ajunga nung, aser alima tatem tonga, nenok kü kulitem asütsü. Tanela Temeshi ain agizüka, Tsüngremi semdangba mapang balala nung, Tsüngremi Ao arogo semdangba moatsüba asenoki meteta lir, aser iba indang kuli aser, pai pa ain agütsübaji, pa sempet agütsübaji, pa kulitem asütsü asoshi, aser asenok kong lir, iba nungjagi tenzüka, alima ajunga dangi, pa kuli bener aotsü asoshi, pa kuli asütsü pai asenok shimtet. Arogoji, Khrista tesangwa jungkai adokdaktsütsü, tamang lima dangi, oagi, pa tesangwa jungkai adokdaktsütsü asoshi, pai shimtetba purtemji, arogo purtemji lir. Kechiyong, asen Kibuba Yisu Khristai ashiba oji ya, yamaji, nisungtemi, nenok mapa tajung ngua, kotak nung aliba nenok Tebu sentsüwang shidaktsütsü asoshi, parnok madang, nenok tesangwaji jungkai adokdakjang. Anungji, asenok dang temoatsü agir alitsüba masü. Asenok dang tesangwa nung lir jangratema iba temoatsüji agitsüba masü. Saka shirnok tamang nung lir, parnok dangi pa tesangwa bena aotsü asoshi, pai arogoji jatet. Aser iba arogo nung jatetba purong nungji na aser ni tendaktsü. Arogoji Khrista tekümtet osang abentsü asoshi, alima nung toktsü, alima nung arogo yangra toktsübaji, pa tekümtet osang abentsü asoshi, kechiaser asen Kibuba Yisu Khristai yamai ashiba, asenoki Tsüngrem o nungji azünger. Kotak nung, aser alima nung, tashi, ain, ajak kü nem agütsüogo. Anungji, nenoki oang, aser kin ajak nütsüng kümdakjang. Tebu, Techir, aser Tanela Temeshi nung, parnok baptisang, aser ni nenok dang kechisa mala, item ajak benshitsü, parnok dang sayuang, aser ajiang, alima tatem tashi, Ni nenok den teti alitsü, ya asen Kibuba Yisu Khristai ashiba o lir. Asenoki pa kuli asü aodang, kong yoti waka, idakji pa asen den tena litsü. Kotak nung, aser alima nung, ain tashi ajak kü nem agütsüogo. Aser iba ain tashiji pai jatepba arogo nem, arogo purtem agüja pai nungloktsüba oji ibai lir. Anungji, arogoji aliba dangi, Khristai yokba, koda Tebu Tsüngremi pa alima dangi yok, yamaji pai arogoji alima dangi yok. Tebui kechi koda ni yok, aji oda ni nenok yoker, ta asen Kibuba Yisu Khristai ashiba o. Taonung, iba mapang nung, arogo purtem ajak dang iba tayongzükbaji agütsür. Temeim atenutem, Tsüngrem o nung, arogo nungerji shiba, arogoji shirnok, aji tesep balala nung asenoki Tsüngrem oji züngogo. Iba dang külemi, asenok dangi, osang tajung, America lima nungi missionarytemi benarua, 1872 nung, arogo yangra toktsü, aser küm jenti, parnoki asenok rongnung osang tajung sayutsüngi, tekümtet indang ashi, aser Yisu temeim indang, taochi indang ashi, pa indang asenok nem meteta kümdaktsü. Parnoki asenok aniteta yutsür külen, parnok meyipa taodang, anodoklen aliba kintem, temeket kintem ajak dangi, osang tajung bener aotsü asoshi nungloka yutsü. Aser iba khuretji, Ao arogo nem agütsüba khuretji lir. Aor ya anir, Nagalima, Khrista asoshi, ta Tsüngrem den azüngashia nangzük. Aji dang masü, Nagalima nungi missionary merijang ter yoktsü, Aor ya anir nangzükba, iba tenangzükbaji asenoki meteta lir. Saka item tenangzükbaji, tanü tashi nung, atalokja mali, inyakteta mali, ao, asenoki kanga meranger, lenmang balala nungi inyaktsü meranger, saka asenoki Tsüngrem den azüngashia nangzükba mapaji, tanü tashi nung ataloka mali. Asen lenir ashiba amaji, Aor takoksa tia nung, tajemrep tia nung, tangari mezüng meshiba tia nung, aliba tensa ka nung, tanü asenok nokdaka lir. Aser iba tensa nung asenok alidang, yamai dang alibo majunga. Aor asen den shitsü nüngdaker, Ao arogo asen den shitsüla ta tangatetba asen lenirtem mulungjang nung Tsüngremi agüja, taonung nungi tenzüka, iba asen den shi sentong agütsü asoshi asenok sentepa lir. Aser iba sentong asoshi asenoki kanga dang sarasadema arogo. Tsüngremi kanga dang moatsüogo. Tsüngremi asenok sendangtsü. Asenok idang ajemalua kümra bangla, aser asen temenen bushia Tsüngrem dang nangzükra bangla, aser item temenentemji toktsüra bangla, Tsüngremi asenok moatsütsü. Ao kin moatsütsü. Ao arogo ajungkettsü. Aser Tsüngremi tanaben asenok anitsü. Anungji, kechi lenmang nungsa, asenok asen den shitsü nüngdak, aser asen temenen kechisa ali, Laishibai, aser Tsüngrem Tanelai, asenok dang, asen temenen nangzüktsü asoshi kechi ashir? Temeim atianutem, taonung, asenok den, Tsüngrem o nungi, asenoka, item nung ya, ano, asen temenen bushia nangzüktsü asoshi, asenok khuret lir, ta. Lai züluba putu mapa nung, Tsüngremi tenyar Johan ajanga Tanelai jembia züludaktsüba, Jungkadokba tapu 2 aser tapu 3 nung, arogo tenük dangi yokba Tanela O, saka arogo pungu nung asen den shitsü nüngdaka, temenen bushia tatok nangzüka marura bangla, ni nenok o benangtsü ta Tanela ya shiba o asenok dangi Tsüngrem oji bener. Mezüngbuba Ephesia arogo dangi Tanela o arubaji iba liasü. Ni na indang metet, nenok mapatem aser nai meranga inyakba aser ne taremzükba, nai tamajungmertem dang maremzüktetba, shirnoki pei sasa tenyartem ta ajar, parnokji nai tendang, parnokji tenyartem masü, saka parnokji tiyazürtem ta nai angu. Aser na taremzük akaba, aser kü nung atema aremzükba, aser ania makümba, item ajak ni metet. Ephesia arogo nung mapa tajung jenti inyak. Tsüngrem asoshi, Tsüngrem tenüng asoshi, taremzük agi, ajemalua, timtem takangshi terokong tia, item ajak ajangteta oagi, parnoki Tsüngrem kuli asü. Saka Tsüngrem Tanelai parnok den jembiba Tanela oji, Jungkadokba tapu 2, tukong 4 aser 5 nung zülua alibaji lir. Saka ne mezüng temeim nai toktsü nung, na anema ni ya kar. Anungji na kechi nung tsük aji bilemtetang, temulung meibang aser mezüng inyakba mapatem inyakang, aji oda mesüra, ni na dangi arua, milen tong pei talidak nungi akintsü. Tsüngrem Tanelai Ephesia arogo den jembiba Tanela oji ibaji lir. Mapa tajung tesümangtsü mazüngi Tsüngrem kuli süba nung inyaka liaka, Tsüngrem kuli süba nung parnok mazüngi liaka, Tsüngremi parnok dang temulung machibaji, nai mezüng temeim toktsüogo. Anungji iba dang jagi mamiprabangla majungtsü. Tsüngremi akinübaji temeim tesendaktepji, pa den tesendaktep ayuba, ibaji Tsüngremi akinübaji. Kechiaser Tsüngrem o nungsa, Mark 12 tokong 30 nung zülua alibaji, Kibuba, ne Tsüngremji ne mulungjang ajunga agi, aser ne taküm ajunga agi, aser ne tashi ajunga agi, nai pa meimang. Temulungjang ajunga agi, tanela ajunga agi, tashi ajunga agi, Tsüngrem meimbaji, Tsüngremi akinüba, pa asoshi aika inyaktet, pa asoshi mazüngi liasü, tabaji masü. Saka Tsüngremi asenok dang nung ya kangbaji, temeim, tesendaktep, koda pa dak amangtsü tenzükdang, pa kizükba mapa nung, Tanelai asenok ajungshia, pa den tesendaktep yanglu, iba tesendaktep takangji pai akiner. Tanü Ao arogo kechi tia nung lir? Temeim ajangtetem, Tsüngremi asenok mapang balala nung semdanga, tesümangtsü Tsüngremi asen den chiyok, Tsüngremi moatsü, saka tanübo asen Ao arogo tiaji, kodang mi pa bangdanger, Ao arogo calendar jibo, tesümangtsü mapa balala inyakba agi sünga lir. Ao arogotemi adokba Bulletinjibo tesüngmangtsü mapatem agi sünga lir. Saka Ao anogo nung tekülemer kanga dang ajema kümogo, sentemi arur mali, tongtibang anogotem nungbo tesüngmangtsü lungsü, saka aki tanem ka anogo nung tekülemertem mali, sarasademer mali, Tsüngrem o bushirtem mali. Kechiaser asenoki pa den temeim tesendaktepji raksaogo. O, Ao anogo, iba temeim tesendaktepji tanaben yanglushitsü asoshi Tsüngrem Tanelai agütsüba oji ibaji lir. Ephesia arogo nem dang masü, Ao arogoa mezüng temeim nungi tsükogo, anungji mezüng temeim dangi meyiptsüla. Aji oda mesüra bangla, Tsüngremi yamai ashir. Saka ne mezüng temeim nai toktsü nung, na nema, ni ya kar. Anungji na kechi nung tsü, aji bilemtetang, temulung meyipang, aser mezüng inyakba mapatem inyakang. Aji oda mesüra, ni na dang arua, milentong pei talidak nungi akintsü. Ne milentong, ne tesangwaji akintsü. Ibaji takümdangtsü obaji lir. Tsüngremi pa Tanelai jembiba oji asenoki angati. Tanabuba nung, Pergama arogo dang aruba osangji, Tanela oji kechi liasü? Pergama arogoji Asia nung Roman province capital nung amenoka aliba arogo liasü. Tsüngrem o nung ashir, Pergamaji Satan menden alidak, aser Khrista kuliser Antipa tepsetba anogo nung, Pergama arogoi Khrista dak amangba menangzüki meliasü. Satan amongdak nenok rongnung pa tepset, item ni meteta lir. Temeim adianutem, Satan amongdak aser Satani mapa inyakba, ibaji teteta aliba arogoji, Pergama arogoji liasü. Saka rishikangshi tetetba arogoji kechi nung aibelena liasü? Parnok dangi Tanela o arubaji kechi? Tsüngrem o nungji ya zülua lir. Saka na nema, ni o ishika lir. Shibai Israel chirtem anema temesüdaktsü yutsü. Kechiaser na Balaam tesayuba atanga ametbatem kar, koba süngyanglu dang tenlaba osettem chidaktsütsü, aser jabu jaridaktsütsü, Balak dang sayua liasü. Yamajisa Nikola telok tesayuba ametba nai ayu. Pergama arogo nung Balaam tesayuba akanga ametba pur liasü. Aser Nikola telok tesayuba Balaam tesayuba denji kasa liasü ta ashir. Pezü Lai mapang nung Balaamji ainger ka liasü. Pai Moab chuba Balak nem Israel chirtemi temenen menadaktsütsü tasa agütsü. Moab nunger ayirtemi Israel nunger asangurtem mesüzüka süngyanglu külemdaktsütsü, aser süngyanglu külemdang chia jemba chiyongtsü, chia jemdaktsür külen parnok den nüktabangdaktsütsü, iba tasaji agütsü. Aser iba shisatsü jagi Israel menendaktsü. Peor nung Israel chirtem anenzüka aliba mapang nung, Israel nisungtemi bendangtsürtem, Baal külemertem den parnok metema nüktabangta benshia Baal külemba, aser iba yongji Tsüngremi Israel nunger aika dang war agi südaktsü ta asüba agi atong, Tsüngremi parnok merenshi. Balaam tesayubaji akanga amata lir ta asübaji, Israel menendaktsüba, Tsüngremi chatetba nübur, Tsüngrem nübur tulu menena kümdaktsüba, aser iba tesayuba Pergama arogo jagi aremzüka dang kecha masür ta temenenji toktsü. Anungji Pergama arogo anema Tsüngrem terasaba tulu liasü. O, tanü Ao arogo, asenoka asen menen kechi, asenok ya asen arogoji meshiteta, asüngteta, merekteta, Tsüngremi akinüba ama kümzüka, wazüka yuteta liasü mali. Temeim arogopurtem, asenok dak temenen mali ta asenoki shira, asenoki pei sasa külakoktsür, aser ochiji asenok dak mali ta Tsüngrem o ya shir. Anungji arogo meshiteta kümdaktsütsü asoshi, temulung meyiptsüla, temenen nangzüktsüla, alima shiten, jabu jariten, melangtepa, mezütepa kümdaktsüba arogopur kecha masür ta temenen nung yimbezü toktsüba temenenji tamanger kija imanar, saka arogoi kümzüka meyutetba, arogoi nüka melitetba, arogo temenen indang tanelai tuteta ashir. Aser iba tanela oji asenok asoshi kanga dang tongtibang lir. Tasembuba arogoji, Tiatira arogo, parnok dangi aruba tanela oji kechi liasü? Tiatira yimti ya shishilemba tiyongtsü yimti ka liasü. Aser idakji shishilemba purtemi, parnok shishilemba lenmang balala nung, sünganglu tsüngrem balala yanglua, parnok tsüngrem balala külema liasü. Aser item ajakji temoatsü meshiba, temoatsü angutsü mejinung, rongsen mejinung, sünganglu tsüngremji külema liasü. Idakji aliba arogopurtem, tamangertema, shirnoki shishilemba mamanyak, shirnoki rongsen bushi, parnok asoshia tetendangba tulu liasü. Aser iba mapang nungji parnoki, parnok asoshi tetendangba tulu arubaji ya lir. Saka ni na anema ya kar ta aser Tsüngrem tanelai ashiba oji, kechiaser Ezekiel koba tetsüri pei sasa ainker la ta chia, kü tenzükertem dang jabu jaritsü aser sünganglutem dang tenlaba osettem ajitsü sayu, nai la dang aremzüker. Temeim atianutem, Tiatira arogo nunger jagia mapa tama, mapa tajunga aika inyak. Mapa tajunga parnoki aika inyak. Laishiba ya shibaji, ne mapatem, ne temeim, ne tamang, ne tenzükba, ne taremzük, aser ne mezüng mapatem dang nungi tesüla inyakba, tajungba, item ni meteta lir. Saka tiyazü ainker la Jezebeli sayuba lenmang nung anidakba pur ner arogo nung lir. Aser item arogopurtemji rongsen bushiba, rongsenji par Tsüngrem kümdaktsü, aser koba oji Tsüngrem masü, ibaji parnoki külem. Anungji tai lenmang nung jajaba purtem aika dang liasü. Tanü, Ao arogo nung, Ao arogopurtem kechi tia nung lir? Asenoki rongsen meimer, rongsen aginer, rongsen makara taküm alitsü makok. Anungji, aikati rongsenji pei Tsüngrem kümdaktsü. Rongsen bushidang, mapa tamajung ajak inyaker. Nagalima nungbo, shidi süra bangla, corruption, corruption ta jembiba ya tangari masü, arogopuri inyaker. Kechiaser, Naga nungerji, Aorji, tamanger timba lir, arogo nung tenüng aliba purtem dang lir. Aser item jagi, rongsen Tsüngremji külemer, rongsenji aginer, rongsen bushidang, Tsüngrem ama toker, oji Tsüngremji ama toker, aser rongsenji ang pei Tsüngrem küma toker. Anungji, iba ama mapatem atsüngzüka aoba, oji Tsüngrem toktsür, süngyanglu Tsüngrem külemba, süngyanglu Tsüngrem dangi meyipa, iba nungjagi temulung meyipang, temenen nangzükang, temulung meyipa temenen nangzükra bangla, Tsüngremi tanaben asenok pa temoatsü agi semdangtsü. Saka asenoki asen temenen menangzükra bangla, asenok dangi temenenshi arutsü. Kechiaser, Sardia arogo, la anema Tsüngrem tejashiba tulu liasü. Aser iba tanela o ya, tanü asen arogopurtem danga Tsüngremi jembiba oji ya lir. Ne mamatem ni metet, oda tenüng agi na taküm lir, saka na tasü, na sak salamang, aser tanüngba kechisa tasü lir, itemji nai inyakang. Arogo pezübuba Sardia nunger dangi aruba osangji ibai. Anungji, nai kechi agizük aser angashi aji bilemtetang, aser benshiang, aser temulung meyipang, anungji nai sak salama melira bangla, ni Aor ama arutsü, aser ni kodang na dangi arudir, nai mamatettsü. Ashiba agi, pezübuba arogo shirnok dangi tanela o aru. Parnoki rishikangshi majuru. Parnok ayong ayonga dang liasü. Alishi nungbo parnok timtem majuru. Iba yongji, parnok tanela jenjangji tasü küma toker liasü. Tasü jenjang nungjagi taküm dangi shia arutsü asoshi, Tsüngremi ajaba ola agütsü. Tanü Ao arogoa tasü kümogo ta asübaji, taküm lir amai, tangu sashir amai, saka tanela mapadenji ajunga tasü kümdaktsü. Anungji iba dang jagi meyipang ta iba olaji, iba arogo den jembiba osang jagi asenok dena jembir. Tatembangsa arogo ka, Laodikea arogo dangi aruba osangji kechi liasü ta süra bangla, parnok dang ashiba oji ya, ni na mapatem metet, oda na temokong masü, tatsüka masü, na temokong mesüra tatsük asütsü ni mulunger. Yamai na tatsüka masü, temokong masü, telempet asünung, ni kabang nungi na saktsüdoktsü. Ni takar rongsen nguogo, aser ni kecha anüngtsü maka ta nai ashinung. Saka nai na timtem takangshiba, sensaker, nükpok, aser mangsa ta nai mametet. Aji nai metet nung, mametet nung, na takar akümtsü asoshi, mi nung molua, temerük yangluba hon, aser mangsa aliba maksü, jungkai madoktsütsü asoshi, nai ne sasa sübutsü asoshi süshi temesüng. Aser tangutsü asoshi, ne tenük nung mezütsü, mozü, ya ajak kü dang nungi aliang. Ni nenem iba shisa agütsür. Tanela oji arogodang yamaji agütsü. Laodikea yimtiji, olagi yangluba süshi adokdang, industry tajung lapoka aliba yimti. Anungji, idakji aliba nüburtem, alima rongsen nungbo takar. Ajinang masü, saka iba yimti nung, tenük mozü, tanga nung manguba mozü tajung yanglutetdak liasü. Aser iba yimti ya, yimti ana tsüngda nung liasü ta ashir. Hierapolis, kong tzü tatsük ali telung nungi adoker. Aser iba tzü tatsükji tanep tzü mozü ama, ano, tepkülen Kolosi, aser iba yimti nungjibo tzü temerak aser temokong temang asoshi tajung. Saka tetsüngda nung aliba Laodikea yimti nung tzü temokong amasü, tatsük amasü, lempet anguba tesem. Aser idakji amanoka aliba arogoji, iba tesem nung tzü lempet anguba amaji, arogoburji lempet tia nung liasü. Tatsük amasü, temokong amasü. Anungji Tsüngremi parnok dang ashibaji, na temokong mesüra tatsük asütsü ni mulunger. Yamai, na tatsük amasü, temokong amasü, telempet asünung, ni kü pang nungi na saktsüdoktsü. Tsüngremi parnok nem agütsüba osangbaji ibaji. Saka Tsüngrem sa taochi takaba temeim tuluba asünung, pai lenmang sayu. Aser Tsüngremi ashir, na takar akümtsü asoshi, mi nung molua temerük yangluba hon, aser mangsa aliba maksü, jungkai madokdaktsütsü asoshi, nai ne sasa sübutsü asoshi, süshi temesüng, aser tangutsü asoshi, ne tenük nung mezütsü mozü, ya ajak kü dang nungi aliang. Ni nenem iba shisa agütsür. Na mangsa aliba nembangtsü, na tanela sensak tia nung aliba takar akümtsü, tanela nokpok kümer aliba tenük agi ngua akümtsü. Kü dang nungi aliang. Laodikea arogo lempet akümbaji kechi agi aküm? Kechi koda asü arogo lempet tia yutsüsa aküm? Khrista arogo, saka tatsük amasü, temokong amasü. Life baji kodang zünga ludir, parnoki Yisu Khristaji kechi jenjang nung yutsü? Indang indang dang Laishiba jagi ashir. Yisui tanela ajanga jembiba oji ya, ajiang, ni kishizüng nung noktaker, kishi nung akoshir, kari kü ola angashir kishi lapoktsüra, ni pa dang ya aitsü. Aser pa den chiyonga jemtsü. Aser pai kü den chiyonga jemtsü. Temeim atenutem, Yisu Khristaji arogo telung nung masü, saka tezü nung noktaker, akoshir. Arogo nungji Yisuji kibur masü, nisung ang kibur kümdaktsü, lenirtem ang kibur kümdaktsü. Yisu Khristai pa taochi agi, temeim agi, ni aitija, nenoki lapokjang, ni kodang aitir, nenok den, ni chia jemtsü, shibai ni agizükdir, pai kü den chia jemtsü, telongjem agütsü. O, Ao arogo. Asen arogo nunga Yisuji kechi nung lir? Yisu Khristaji asen arogo telung nung aita, pai yimsüsa, pai aniba nung arogoji aor sü masü. Aji oda mesüra bangla, koda ser asenoki Yisu Khrista indang kuli asütsü? Pa osang tajungji koda ser asenoki bener aotsü? Anungji, pa tiyongtsü südaktsütsü asoshi, asenok, asen denshi, pa dangi meyiptsüla, pa aniyoktsüla, pai akushiba, pai jembibaji asenoki angatsüla. Aiben revival tapu balala nung akar. Local arogo nunga revival akar. Lanurtem asoshi akar. Tetsürtem asoshi akar. Yimten yimsüsürtem asoshi akar. Arogo ajunga, sensa ajunga revival akar. Saka Tsüngremi ashiba oji, mi nung bulua, temerük yangluba hon makam tashi. Pai magizüktsü. Mi nung bulua temerük akümba hon, temerük akümtsü asoshi, Kibuba Tanelai ashiba oji ya lir. Mi agi mipungji arunger, Yisuji mi agi yimsüa lir. Amajok nung parnoki maneni meshiteter. Kechiyong, tamajungjibo agiteta mintoki lir. Anungji, item dang taribi Yisu ta ajar. Kechiaser Kibubai parnok magizük. Revival ji aka yonga, temenenji agiteta nangzüka medoktsü tashi. Ibaji Yisu tamajung amaji dang asütsü. Merüktetabo makümtsü, meshitetabo makümtsü, tenüng agi asen den shiba dang asütsü. Saka Tsüngremi jembiba oji, tanela oji, tamang agi agizüka, shirnoki iba Tsüngrem o tashi angar. Parnok taküm nung temelenshi adok, aser tanü adoker. Thessalonika arogo dang tenyar Pauli ashibaji, onok kodang nenok dang arur, onoki Tsüngrem o nenok dang sayutsüngi, iba Tsüngrem oji onok o ama masü, saka Tsüngrem o ama nenoki agizük. Anungji iba Tsüngrem o jagi nenok taküm nung temelenshi adokdaktsü. Tsüngrem oji Tsüngrem o ama agizükra bangla, aser iba tashiji angara bangla, idangji dang kija taküm nung, arogo nung temelenshiji adoker. Asenok asen den shitsü asoshi sentepba ya, Tsüngrem den azüngashia, Tsüngrem dang sarasademtsü, temenen nangzüktsü asoshi asenok sentepa lir. Tsüngrem tenangzükbaji olura, Tsüngremi asenok dang meimbaji olura, Tsüngremi asenok dang aochibaji olura, asenoki atsüngzüka oaka, pa toktsaka, pa den temeim raksaka, aser shi sütsü meimaka, süngyanglu külemaka, rongsen meimaka, tamang nung tatsüka masü, temokong masü ta lempet tia nung liaka, Tsüngremi pa taochi ola agi asenok ajar. Asenoki dang asenok temenen nangzükra bangla, pai asenok dang asen temenen adoktsü. Tsüngrem o tenangzükba yamai lir. Kü nübur shirnoki kü tenüng agi ja lir. Parnok sasa ajemaluti süra, aser sarasademra, aser kü tejak bushira, aser parnok lenmang tamajung nungi meyipra, idangji ni kotak nungi angashitsü, aser parnok temenen adoktsü, aser parnok lima aneptsütsü. Tang idaki sarasadema asüba dangi, kü tenük yoktsü, aser kü tenarong atentsü, ya Tsüngrem o lir. Asenoki dang asen temenen nangzükra, aser ajemalua Tsüngrem dang sarasademra, aser asenoki Tsüngrem bushira bangla, lenmang tamajung nungjagi asenok meyipra bangla, kotak nungi Tsüngremi asenoki sarasadembaji angashitsü. Idaki sarasademba, sarasadem asüba dangi kü tenük yoktsü, aser kü tenarong atentsü. Anungji, Tsüngrem o jagi maneni asenok dang ajar. Tang arung, aser asenoki külemi shisadangdi, ta Kibuba ya ashir. Nenok temenen jakja meremaka, itemji richep ama mesüngtsü. Azü ama meremaka, itemji kümba temesüng ama akümtsü. Ya Tsüngrem o lir. Tang arung, asenoki külemi shisadangdi, asenok temenen kechisa lir, item temenentem Kibuba dangi bener odi. Asenoki nangzükra bangla, asenok temenenji jakja meremaka, richep ama mesünga kümdaktsütsü. Kümba ama temesüng akümtsü. Temeim atianutem, asenoki asen temenen nangzükra, asenok dang asen temenen adoktsü. Asen mamashiba ajak nungi asenok merükdaktsütsü. Pa temulung lemtetba Tsüngrem lir. Aser ochi Tsüngrem lir. Asenokbo pai temulung lemtettsüsa meliasü. Ochi mashi agi sünga liasü. Saka Tsüngremi ashir, asenoki asen temenen nangzükra bangla, nenoki nenok temenen nangzükra, nenok dang temenentem adoktsü aser meshitettsütsü. Tsüngremji ochi Tsüngrem lir. Anungji, tanü, ta jaba anogo, Tsüngremi taochiba agütsüba anogo, Tsüngremi Aor mulungjang bushitsü asoshi tebilemtettsü agütsüba mapang, Ao arogo kechi nung tsüka lir, Ao arogo kechi nung nokdaka lir, ibaji bushitsü asoshi Tsüngrem taochi agütsüba mapang. Kibuba ngutettsüsa alidang, pa bushiang, pa anasa alidang, nenoki pa jang, tamajunger pei lenmang, aser memeshiba nisungi pei tebilemba tokjang. Kibuba dangi pa meyipa arudakjang, aser pa dak pai taochi agütsü. Aser asen Tsüngrem dangi tanaben meyipdakjang. Kechiyong pai tai jenti adoktsü. Asenok temenenji zünga mezüngma taktsüka, kotsünga merunga, asen temenenji, arogopurtemi menaba temenen, arogoi menaba temenenji, olura, anungji, Ao arogo asen den shitsü, asen den shitsü, asen den shi mesüra bangla, Tsüngremi nungloktsüba wadangji asenoki meinyaktettsü. Meyiper, tangarang, asenok dangi arutsüsa akümtsü. Tanü mapang, joko, temenen mojingi, tesümangtsü amok meremba mapang. Naga lima amaktsü, Ao lima amaktsü, aser ochi Tsüngrem külemertemji, süngyanglu külemertem kümdaktsütsü, süngyanglu külemba lima akümtsü, ta imoktsüba mapang. Aser iba tensa nungji asenok noktaka lir. Temeim atianutem, ajemalua, asenoki dang asen den temenen nangzükra bangla, Kibubai asen temenen adoktsü. Arogo lenirtemi anir, temenen nangzüktsü asoshi asenoki teki sendeba lir. Ordained minister temi anir, sanükertemi anir, anogo nung deacon mapang sürtem, tenzüklatem, lanur lenirtem, anogo kechi tia nung lir, iba tiaji tanaben meyipa rangshia, temenen nangzüktsü asoshi asenok sentepa lir. Tsüngrem oji asenoki angashiogo. Asenoki Tsüngrem den tamang agi jembiba mapang ka alitsü. Aser tanü ya, anogo nung asen denshi adokdaktsüner abangla, anogo tenzükertemi anir, temenen nangzüktsü kanga dang tongtibang. Anungji, asenep asoshi ata malitsü. Asenepji asenep mapang pela otsütsü. Idangji asenoki nangzüktsü. Saka tanü iba mapang nung, anogo temenen nangzükba mapang ka alitsü. Anungji, o temeim tenzükertem, ordained minister temi anir, sanükertem, full time tenzükertem, shirnoksa arua lir, asenok iba sabang yagi, aser tekübok aliba space jagi arudi, aser asenok nokdakti, asenoki asenok temenen nangzüktsü asoshi mulung süa, asenok nokdakti, arung, tejakleni arung, arogo tanirtem, arogo nung tenzükertem, ordained minister temi anir, asenok sarasademba mapang ka alitsü. Telok ajungai sarasademtsü, saka asenok tejakleni arutsü. Anungji iba ya, arogo temenen nangzüka sarasademba mapang asütsü. Temeim atianutem, tenzükertem, tenzüklatem, shirnoksa tanü nung yagi arua lir, tejaklen jagi arung. Aser idakji nokdakti. Asenoki asenok temenen nangzüktsü asoshi nung nunga malili, Yisu Khrista agizüktsü asoshi arung ta shiba masü. Saka Yisu Khrista tenzükertemi, aibelenba temenen, arogo temenen nangzüktsü asoshi, asenok arua nokdakti. Arua nokdakti. Yimli bilema tejakleni arung. Yagi adong, stage yagi adong. Tetsüngla ma nung jidangbo masemtsü asü nungji, temaba yagi adong. Asenok sarasademba mapang ka agitsü, aser ibaji temenen nangzükba sarasadem asütsü. Anungji, ano maneni arung, mulung süa dang arung, mulung süa dang. Tanü nungba ya, arogo nung asen denshi, asen denshi nüngdaker ni ta, aser iba asen denshi adoktsü asoshi, arogo nung tenzükertemi anir, temenen nangzüka sarasademba mapang. Anungji, koinaka, tasü ita, mulung süa, tejakleni arogo, kanga pelar, tuluka ajunga nokdaktsü, asenok ajak nokdaktsü, aser asenok ajak arogo pur asünungji, asenoki asen temenen nangzüka sarasademtsü, asenok ajak taküm akangdi, aser Tsüngremi kechisa shiogo, item temenen den bilemteta, asenoki Tsüngrem dang nangzükdi, aser item temenentem joko toktsür ta Tsüngrem dang shidi, asenok ajaki ola adoka sarasademdi. O Kibuba taküm Tsüngrem, ano, ne o agi, onok den jembi nung, ne tenüng kanga sangarni. O arogo, ne arogo, asen den shitsü asoshi, Kibuba taküm Tsüngrem, ne arogo asen den shitsü asoshi, arogo nung ordained minister temi anir, sanükertemi anir, arogo nung toklang tenzükertemi anir, ne züngla purtem ajunga, ne dang temenen nangzüker ni. Onoki, ne den temeim raksaogo, ne temulung mezüng temeimji toktsüogo. Anungji Kibuba Yisu, onoki mezüng temeim dang meyipji. O Tsüngrem, joko tanaben onoki ne den temeim tesüngdaktem nung lidi. Kibuba taküm Tsüngrem, ne tenzükertemi, tenzüklatemi, ajemalua na dang sarasademba ola, nai angashiogo, ya asoshi onoki na tenüng asanger. O Tsüngrem, onok ajemalua kümdi, onoki ano tali ajemalua kümdi. Aser onok temenentem bushiteta, maneni onoki ne dang nangzüktsü. Iba temoatsü agitsü, temulung meyipa, nai inyakdaktsünüba mapatem onoki inyaktsü. Tanaben ne den tesendaktep tajung yanglushia, akangshir külen, ne arogo anitsü asoshi, nai moajang ni, O Kibuba taküm Tsüngrem. Alishi dangi masü, süngyanglu dangi masü, tasü tia nung masü, lempet tia nung masü, saka ne arogo saker. O Tsüngrem, nai nungloktsüba mapa tukuji, onoki inyaktsüsa. Kibuba Tsüngrem, nai onok aniang. Tanü iba tekülem nung, na tenba asoshi ne tenüng asanger. Nai onok den jembiba asoshi ne tenüng asanger. Onok tasüdakjang, tashidakjang, chuba talidaktsü, mung nanga talidaktsü, arendaka talidaktsü. Kibuba Tsüngrem, nai jembiba olaji onoki angatsü. O Tsüngrem, tang iba tekülemba süki nungi onok senshi aodang, Tsüngremi onok lananiang, aser asenok mapang shitak nung arua, onoki ano maneni, O Tsüngrem, na den jembitsü, aser nai onok ola angashitsü, onok sarasademba angashitsü, onok teyongyaba tulu lir. Anungji Tsüngrem, tang idang nungi onok senshi aodang, Tebu temeim, Teji Yisu Khrista taochi, Tanela Temeshi tatemba, tang aser teti, onok den tenaliang ta sarasademer, nai mulungba madangsang. Amen. Khrista arogo ita, onoki longjemer, onoki pasangdi, noko minyaridi, ka ta.